Oke. Nah, sekarang kita mau ini buka Play-Doh. Play-Doh. Ini ya teman-teman. Nih ada seroknya, terus ada kapu, ada ini Di sini ya. seroknya. Nah ini guys, ada pasir, ada gitu. Nah ini kayak gini. Nah setelah ada apinya, nah kita buka. Udah kowe. Udah balik atuh. Pasir. Pasir. Udah. Kita mau pakai, ya pakai vakum. Oke dulu ya. Nih, kayak Oh, masih datang sama si bunda. Lila. Warna apa itu? Warna ungu. Ini warna ungu. Dah. Siapa pilihannya juga bakal. Udah, apa lagi? habis Ah, lama tuh. tadi. Oh, Ada satu lagi. satu lagi. Warna orange. Kayak nenek. Penuh ya. Capek. Terus olahraga. Halus. Makannya pedes kan? Itu. Geprek. Tapi setelah itu dimakan kabel adalah cocok-cocok hukum. Tuh mani. Ini jadi ini cuma ayam crispy. Yang toge bungkus sama kak. Mama udah. Panas kali ya. Ini pasirnya yang banyak. Udah jadi. Wow, amazing. Dadah dulu. Dadah, sampai di sini unboxingnya. Subscribe. Gini subscribe, Subscribe. komen. Komen. Dadah.